West karbi anglong alongri arlo Meghalaya Chomang atum Mothade arong nanglu chok si thengpi thengprang Lapen hemrit chor tekang lap. Jonghe le Assam sorkar pen keklem pangtang sitame Meghalaya Chomang atum lang plotsi West karbi anglong alongle nang kepet ahir patanthu bom. Lapen karbi anglong alongle prapjin pen kethe atum chelang damde pulote kivir lo. Lakha sirkep amreng constituency kaparlu Mothade arong along Meghalaya Chomang atum nanglu chok si karbi ahemrit Lapen thengpi thengprang chor tekang lap. Bangso porahut Chomang atum pen kaning tekang puge Meghalaya longle arlo kopia kamlo nangki donang chike. Lapen dakpen cheterek serak ngon kalite lapu ansu sesi katengking jiapan wang thulang pusi ning tekang. Lasi bangso along prapjin pen KEC atum pen adimaklong along an kahomri dam akenang sot pusi Mothade aradatum tuning report. West Karbi Anglong Bureau Chief Joram Kathar reports. Ampen padbang how pan se chor tekang lo lata hem lo pen ke lapunta hem dula ye lahai ta Mothade erjala masam pen ba rong arlo no nailu arador kiso li pusta mil haita laloyo pare labang hem lo kidam tang por dahin lo apine alami du tang lo dahin lo chuning che than tang lam lo jo pine amar le tan te delo pusta me thang rong arlo snam pilut chok ma di nang paklang la polam bang ning je velo ma se jo lahai lo made aber bang dam de lo sta mi lahai nang paklang chot pai arador kiso li pusta mil haita laloyo pare labang hem lo kidam tang por dahin lo apine alami du tang lo dahin lo chuning che than tang lam lo jo pine amar le tan te delo pusta me thang rong arlo snam pilut chok ma di nang paklang la polam bang ning je velo ma se jo lahai lo made aber bang dam de lo sta mi lahai nang paklang chot pai Nó hay hết lời yo cho tekang yo kesendan narong chor pe yo